soa fo to mama le alo ma le ngang pa ia fatasi le ali I mautou ta lo fa le nei aso fo ma le nei fo I tae au tatou patipatia I fo I le aso salo na lima o le nei vai tu sang tatou falongolong ia o le fetala ngalu tatou li e fala I au fa malu si au lona so o loto vai ina o le afio ia lona tama o ia o le ala o le ola ma le upumoni o le wheau fo le mo I tātou le nei a sa na iau tātou tūtū mau ma le lotu tele whātua tua ia te ia tātou te mauai ia le malosi ia ma le whātua tua o whamunianga le tua tātou te mō fo ni to ele wha maulalo I luma ia te ia ona I tātou ono tātou se ma wha le tonu nei tātou mawale nganga loto Salomo ma le loto wha manga loa I luma o le tua I tātou te au ngai le mōringa o nei tau lang pa ia. O te tau le tua e ona le mana umau o tō soe o umtuang salawa e o mawhauwhang. Yo chola choa ya Maria paia tau popea la wangelo malau paio. Ngau tau soe o tau tau siaule. Alo famaya I tātou le tua e ona le mana umwhamangalo I tātou nsala. Tai I tātou le ola e whawa vau. Le ali e alo fama. Le ali e alo fama. Keri so e alo fama. Keri so e alo fama. Le ali e alo fama. Le ali e alo fama. O le vinga I le tua I le au pito alunga ma.
ia tātou te talo. Le atua o lo mātou tamai e sisilmai ai mātou male alofa, we tōngi ola i mātou, mwhai mātou mau whānau ia kerisu. Ia e fwai mai ai mātou saul tōng moni mai ia e taitai nai mātou to whinga wai fulfula ina mai. O la mātou te talo lea la atu lo mātou ali e su kerisu lo walo usoi fumpuri whātasi ma oe. Male angang pa ia o le tua mo le whābabau lava. Forfolanga mai le tuse o ngaluenga. I nā whiwhiria o tau se tō whitu, e tū tumu i le anganga pa ia ma le poto. O ona po ia wa tō tele ina ai le auso o, wa tupu ai le mui mui a ele nisi ia e peru. A wā wangalo i o lātu whawhine wa oti o lātu tani, i le tuwhatuwhaina o mea i aso whaiso o. Ona tala ina i lea e le toa tino ngafulu, ma le toa lua o le toa tele o le auso o. Wa whape atu. E le tatau ona mātou tu ua la fionga a le atua, e tuwhatuwha i oloa. O le nei, le ausoi, ia whirifiri ia ni o tau se toa fitu e tau le leia, e tu tumu i le anganga pa ia ma le poto. Ia mātou tō fia i la tau i le nei whaiva. A oi mātou te whina whinau i talonga ma le au auna i le upu. O le leifoi i le upu i le tō tele umalanga. O na whirifiri lea e la tau o ia se te whanu. O le tangata wa tumu i le whātuatua ma le anganga pa ia. Ma Filipo, ma Pokomoro, ma Nikonora, ma te mona, ma Pānema, ma Nikolao o Anitinoka, sa lotu i le lotu sa iuta. O lato tu atu i latou i luma o le au apostolo, o na tatalo lea, ma whae o latou lima i lunga i latou. O tupu foi la fionga le tua, o matua whato teleina le au soo i Jerusalema. Wa ana foi o si taulanga e tō tele lava i le whaatua tua. O le upu a le rii. Lea li ie lunga ia te mātou lo alofa, e pei ona mātou wha moe moe ia te oe. Ie lunga ia te mātou lo alofa, e pei ona mātou wha moe moe ia te Ina pepe se ia i le li i au tau o e a mio tonu, e ono lava i e wa mio sa o na vivi i atu. Ina vivi i atu i le li i le kitara, ia whai pe se ngai a te ia i le napeli, e se fulu o na manoa. Aua e sa o lava le a fionga le a li i. Ua whaia e fo i e ia nanga luenga uma i le a mio whamaoni. E fia o ia i le a mio tonu ma le whamasinonga. Ua tumu le lalolangi i le alofa o le a li i. Whauta, olo o sila le ali i e matata uia te ia,
o e wha moe moe i lona alofa. Ina ia la vea ia te i lātou nei le oti. Ina ia o lafo i lātou i le onge. Falanga ma le tusi mua pe teri. O tau ora tupulanga u filifilia o tau o tupu ma osi taulanga. Ia o tau o mai a te ia o le maaola o ia na lafo ina e tangata. A ua filifilia e le atua ua tā ua lava. O tau foi ia ati nae o tau pe o maaola o le fale faaleanganga, o le au osi taulanga pa ia, e a watu taulanga faaleanganga e maalie le atua o no Yesu Keriso. A wafoi o e le tusi, faauta, o te tuui siona le maaturi manu o filifilia, ma le tāua, e le maafoi se faatuatua ia te ia. O le nei, o ia te o tau e faatuatua o le nei mamalu, a o le faatuatua, o le maa na lafo e ina e tufunga whaifale, ua vea lava lea ma maa tuni manu au pito lungo. Ma maa e tau si ai, ma papa e tau teva ai, e tau sua i la tau o whaalongolong tatai le upu, na tau fia fo i la tau i le lava mea. A o tau o le tupulanga o filifilia o tau, o tupu ma o si taulanga o le nuu pa ia, ma le nuu na whaatau wina mai e le atua, na ia o tau tau atu, hana ngā luenga, le lei, o le na wala au ia te o tau nai le pō liuli, e o na lava maa lama e matua o foai. O le upu a le ali. Fetalai mai le ali, o au nei le ala ma le upu moni ma le ola, e le alu atu lava se tasi le tama, pe a le ui mai a te au. Ia whatasile li mautou. O le fola ina o le tala le lei le li. Mai le vani a pai a Ioane. O au nei o le upu moni o le ala ma le ola. Au ale atu vale o tau loto. I o tau whātua i le tua. Whātua mai fo i atea. Te le mea no nofo ai le maoto lo tamā ana le ai. O au whai atu i ate o tau o te alu e sauni se mea no nofo ai o tau. A whai foi o te alu ma sauni se mea no nofo ai o tau o te toe sau. O te talia foi o tau i a whātasi maa. Na ia iai o tau i le mea o te iai ia. O tau lo foi le ala i le mea o te alu iai. Whai mai tōma i a te ia. Le ali i e. E mātou te leilo le mea e te maliu atu iai. Mātou te mawhai a whape whea na i loa o le ala. Petala i atu Iesu i a te ia. O a une i le ala male upumoni male ola. Le alu atu lava se tasi le tamā, pe a le ui mai i a tea. Ana i loa e o tōu o au, o wai loa fōi e o tōu lo tamā. E a mata nei fōi o nai loa o ia e o tōu te wa ai fōi i a te ia.
Fai mai Filipo ia te ia leali e fai lo mai le tama ia te matou. O na ngata i leo matou mana. Fetala ia tu Yesu ia te ia Filipo lo lava ona o iai ia te utou. Ae te le iloa ea. O le ua vai mai ia te au ua vai o ia i le tama. Pe se a fo ia te fai mai ai. Fai loa mai le tama ia te i matou. Te le tali tonu ea o au o i to tonu o le tama. O le tama fo i o i to tonu ia te au. O upu o te tautala atua ia te utou. O te le tautala fua na wa. A o le tama o lo nofo i to tonu ia te au. O ia lava na te whaia uma ana ngalue. I o tau tali tonu mai ia te au. O au o i to tonu o le tama. O le tama foi o i to tonu ia te au. A leo lea, i o tau tali tonu mai ia te au. Ona o ia ngalue. E moni o te whai atu ia te utou. O le whātua tua mai ia te au. E whai alawa ia o ngā luenga o te whai. Whai fo e ia mea e sili ia mea. O wā o te alu i lo tama. O le tala lele ia leli. Le lie ia i lunga ia te mātou lo alofa, pe ona mātou wha moe ia te oi. Tātou malamalama le leine nā tūlo le nei o langa ma le nei soi fuanga. A whai e tātou te iloa o le amaliu se tasi e pele ia i tātou te iloa le langona wha noa. O le langona ua le aise wha moe. Ua mau fo i me le lei sa tātou mawhawhau mau tātou tamu whai e whātino. A wai pei ua nongai fo i ma le soifuanga o le tino ia ma le mawhawhau i me malawa. O le alofa o le tangata ia ma le wha moe na iai tātou. E tātou te ilo fo i. E pei e tātou te whalangolango fo i tangata o se ainga. O le tangata ma le tangata o woma e masani e whai mai pe aho ne taunu. E pe i tātou te wha sofia ai o tātou langona wha fōwina. Ma le langona wha marusi au. Ma le langona ua toe fōu ia lo tātou manatu ma lo tātou wha moe. Pe a whai e iai nisi e am whape nā o na pulupulu lima. E whai o upu ti mai ma upu whala i au. A wala fo e whaatino ai lo lātou vale alofa pe a whai e iai tūlanga whapea e tupu ti tono o se a inga male nei aso i fuanga. E whapea nāle le langona sa iai le au so. E na ua whai lo iai e lo tātou o li i lona au apostolo. O le ala a fio e le langi i lona tama. O le langona fo ele na iai i lātou. Wa loto vai, loto le aise wha moe. Wa uma foi lo lātou toi fia ngāru rue ma le toi wha wawina o ngāru enga. A wa sa lātou wha moe wha pia e le a fio Yesu le langi wha pia e aluare soifuanga le ne o lātou mafuta i pia. E na malamala mai le tinapa ia o Maria wa sa ia foi mai si tina. I le au ainga lea o Yesu. E na tu e Maria na tamae. E alu pea e whaau au le ngā ruenga. E ui lava ina o le āwhio o ia i le tama. I le langi. Ai o le amotu si ai i le mawhitanga Maria malana tama. E na tu pea e Maria. E whaatino pera ngā ruenga e ui lava le whaanoa noa o Maria. E na malama lona whina ngalu. I le winga o le tua malana ia fo i whaatatianga a wā a lea fio Yesu le langi. E le mo whai o na tau nuu ia le baloanga ma fuafuanga ma mea uma na whina ngalu iai le tua.
ona whapena lea, ona whalai au, whaamalusi au. Iesu lana awa apostolo. Ai, o upu ia tau tino Iesu. E le whaingo fie ia, le teimina, ma vai ai le mafutanga Iesu malona awa apostolo. O le a o walu, e sa uni, ia ma o loo iai, tele o no fuanga le malo o loo tama o le langi, mo o tau. Ai sili atu le mea la tatou wo iai lo le nei me tatou te iai. O upu ia tau mawai o Iesu malona o so whapelea. O whea la le la e alu iai. Whawhea na mato ato talai ato mas. Ai whetalai Iesu. O hau le ala. O hau o le ola. O hau o le upu moni. Tau hau le whātua tua. Se langona malie ma se langona matango fie na toe ola ai le whātua tua o nei tau le lea. Na ua malama o lātou whātua tua ma le mafofau. I le mea o le aho iai lātou. O na whetalai Iesu o le aafi o le langi. Ai au ina ifo le tasi o ia o le wheso soan. Mo i lātou. Ia o se langona fia lea i le au apostolo ma le ulua i teime o le ekalesia ia i le whaafai le leina o le finangalo o le tua ma le tau amatamataina le awainga kerisiana. Le whapefo i tātou le tele o teime whenga i ai tātou ma lu i tau o le olanga. Tau wao lea. E mo mia i tātou le whelangolanga mai ma le ulima whaatas le whaamalusi au ma le whaamoe moe ola e tātou te fusifusia ia me alofa le tua e whaamalusi au ma whaalotu tele ai tātou pe a tele mea e lui tau ia i tātou po whaafi tauli e le ngata foi lea a o le whaatua tua o le mea alofa le tua tau a ina ia whaatua tua i whaafea i le ola o lo e soifuai e te savalia i le whaatinonga o tiute e te whaatuatua wa ana e le talitonu ma e le whaatuatua e te le ngā ioi e te le whaatinoina mea uma tātou te whaia. A whaifo e tātou te maua e paia i mai mga sengaso le tino o le whaatuatua lava ma le loto talitonu e whai ai nei mea uma. Ai o se mea maari e ma se mea manaia. Lo tātou purupuru lima, lo tātou talitonu i le ali, le ao le a fio i le langi, ai tūna tātou e sili atu le sila sanga mo i tātou. E whapena le wingo le nei vai tau sanga o tō tātou te iai. E tātou te soi fuama patipatia pea le mea alofa o le whātua no le tō Iesu. O lo tali tonu ma lo wha maoni i le lua mafutanga ma le atua. Tātou malava. Ai wha moe fo i le whelangolanga mai. I le fesoasoani au leisi e pe una iaila o apostolo matina. I le wha moe le wha malusi au o leisi au ole tātou te loto vai whaatua tua talitonu. A whai o whetalai Iesu o le awala le i le malo le tua o i o le ala le upumoni ma le ola. O le ala sisi me tātou te whaatali ai ma e tau no tātou whaatua tua tau na i o tātou talitonu. Ia ona whapena lea ona taunu o nei mea uma. Lea li ia i lunga ia te mātou lo alofu. Pe ona iai le wha moe ola. O upu nao le salamo le nei tae au ma le nei asu sā. Ia e wha malusi au ma wha lai au ia i tātou i le tātou fōlaunga o lo whai nei. Ina ia mawhai ona malama lo whinangalo ma lo tātou whatuatua. O mea ia a tātou talia. Talia Iesu le Eukaristia, talia Iesu le upu. Whaabangavanga ilo whinangalo mau tātou loto, nei e tātou loto te tele, ia mau tātou whātua tua. Talia le mea alofa le tua, talia a Iesu o ia o le tua. E tupu tangata ma whaanofo hali i o tātou loto. Ona maria ai le upu a Iesu ha o le ala, o le ola, ma le upu moni. O le viinga ni tamā le alo ma le angang pa ia. Tātou tūtula e wholofola le tautinonga lo tātou whātuatua o te whātuatua le lia tuatas. O le tamai ona le malo simalava.
le na whai langi ma le lalo langi o mea uma o vai mo mea le o vai. Le tua tātou te whātua tua ia ke riso i o le ala le upu moni ma le ola. Tātou momori atu nei o tātou mana onga ia te ia i lo tātou moli i malo tātou matai. Mole kalesia. Ia tu maule kalesia i le folofolaina o ke riso. O le mātuli manu, ma taitai tangata uma i le tua. Tātou te talo lea i le li. Mo i lātou olo avea ma teitai. Ina ia lātou tautua ma le poto, a mi o tonu ma le alofa, ai maise le tausinga o e mātitiva ma e vai vai lo tātou atu nuu ma le lalolangi uma. Tātou te talo lea i le ali. Mo lo tātou mtanga luenga, ia tātou wola pea i le loto ngā te stasi, le tautua ma le whantutua, ma avea mamoli mau o le alofa o ke riso i tutonu a inga ma nuu. Tātou te talo lea i le li. Mō tupulanga te lavou, ia mu o lātou loto ma ia mawaa i tutonu i a ke riso, ia ola i le whamaoni lo lātou vala awina ma le whantutua. Tātou te talo lea i le li. Mō tātou a inga uma, ia whamarusia i lātou i le alofa, loto whamangalo, whātuatua, ma avea mai ka lesia, moli mau, whātuatua i tutonua a inga. Tātou te talo lea i le ali. Mo e mamai mai e pangatia, ia lātou maua le whaamalolonga, le whaamawhanawhananga, ma le alofa le tangata uma. Tātou te talo lea i le ali. Mo e wa maliliu ai maisi o tātou a inga. Ia nonofo i lātou i le maota o le tātou tamā, ia maua le ola e whaamavau. Tātou te talo lea i le ali. Le tamahau i le langi, wa e wala wina i mātou e vea mau nu whiriwhiria, whaafonga i mātou te talo ma le whātuatua. E alatu lea ia ke riso lo mātou ali le whaavavau lava. O le li le tua langi malalangi a walo ngalo whana mātou mo le ne are tō fōle le nganu ngā mātou lima. Mātou tō mori atu i leo whiana vele mtari suanga le ola mo i mātou. Ia
li ole li le tualangi manlaulangi walu ngalo for mato mo le ne wainol fuol bile ngalungo mato li mato to moli e lau fio ia vele mai lumanga fale nganga mo I mato to talo I tali le la tatu taulanga le tua le tamayo no le mana uma Ia taria le nei tau wana mai wina. O le viinga manu o suafa a ngā fui mai tātou nei ka le sia pa ia atu. Mene le lia le tua no le nei fisui a inga pa ia mea lofa wa e wha au ai mātou lo soifu a tua. So soan mai so se mea mātou te whaia ina I teita ina pēa le malamalama la upumoni. La mātou talo lea I le suafo Iesu lo mātou wali I. Ia whatasi lea li I mautou. Ia whatasi ia mautou. Nā si a e o tau loto. Tātou whaftai lea li o lo tātou tua. Maole tua soifu ai whawau e o malo si malawa. Si misam tanga whaia moe mātou whaftai a te oe alatu ia Iesu ke risolo mātou wali. Mātou te vi a te oe ma le fia whaasisilia. I le nei vai tau sanga o le tōtua vei ke riso la mātou tau langa le pāseka. A o mōria e ia lon tino I lunga le kolu seo lan tau langa le lei ato toa o whapale ina aisi tau langa uma. A o tu atu e ia lava yo ao lo mātou whaalatanga. Whaali ai e ia lava o le stau langa o le whatawhai tau langa. Ma le tamai māmoe le taulanga, o le fia o le tōtu whāwha wai le lalangi atoa, a o pepese tu mau au le langi I lovi I ngā. Pa ia la vol punanga pa ia umawi mai longa ngai fa pa ni me alo fo mane tau langa ia ve ai la to mo mato o le tino ma le toto o lo mato wali o Yesu Keriso au le tuinato ia leoti au le tuinato ia I leoti o seoti na Italia I lona lava malie tango o ia la reto ma bato ia to fa tai Tofi e ia le areto ma vatu e ia lona uso ma le whape atu I nā whetango fia iai o tō uma, ma a iai o lo tino le nei o le a fōi nā atu mo o tō. Ma e tamo whetanga, tango leo ia, le ipu to e vatu e atu o le whaftai ma le biinga o tu atu le ipu lona uso ma whape atu. Nā whetango fia iai o tō uma ma wheinu ma iai o le ipule ne o lo tōtō le whengi fōu ma le whāwau. O le a whaamlingi ne mō tōm tātou mo le whaamangaro ina o sala i o tō whea nei sāu ninga whaamnatua. Misteri o le whātua tua le ali Matau te tau atu umaliu Matau tina tu loto e tu Seia e toe a fiona Mai whamantunga lon maliu malon toe tu mātou toe moli lau fiole nei a reto le o le ola ma le ipu o le whaarutanga Whaftai atu I lau fio, na wai alo ia I mātou tutu I o lumama wana I ate oe. So soan mai ai mātou moe mautu whanga tino ma tot keri, so I whātas ta sia mātou mawhtanga e tasi le ngangpa ia. Le lia mantua lau e kare sia lalulangi atu ia mātou o le le alof. Whātasi ai ma lio su whalo mātou to māpa I o mo seselo mātou e piko pole I tua ang sale au whai tofi uma.
Pelo nei nu mai la tau toi fua teina mo lo malo. E mana tua mātou ainga. O usa matu whawhino fua iatu lo la tau malo longa le wha moe moe le toi tuai. Talia i la tau whatasi mo tangata mali di uman malamalama o lau o fio lo whamaya i mātou malava. Ia mātou au ngā mātou te awai whatasi lo lo whawawau ma Maria o le tina tau pou o le tua. Iosef pa ia lantana. Whapela wa apostolo leo pa iau moen whatino in lo whiringa le tūpulanga uma. Mātou te fia vim whane ne whatasi mai la tau i la o fio. La tulo walo Yesu Keriso. Te mama mana e ono ia whatasi mai la ia te le maftanga male anganga pa ia. O le vinga male mamalu atua wai la wa fio. I le whababau lava. Amen. Faola o fa mausalia ia le na o pa i tātou whatonga tuai lo mātou tamau le la. Pai alo suaf, no mai lo malo, pai alo whinangana lana, e no whai la. Ie fwai mai a te mātou le. Tau malea. Ie whamangalo ia te mātou. E mātou fwai mātou whamangalo nātou. E wangana mai a te mātou, au foi e teiteina i mātou whāsoso, ai la vea i mātou. Nā vea i mātou le lia mai leanga o mau mai ai mātou whire mui o mātou asolo o lofu muti vale whāsau mātou mai leanga salam pui pui ai mātou mai atunga lunga uma. Au mātou whāteptali atu male whā moe fia, bo le fio mai lo mātou whālo Yesu Keriso, awai o mana marvi ngai. Le Yesu Keriso na fai atu lo apostolo tu atu ia te utau lo file mu. Lo file mu te fai atu ia te utau ne sisil mai amato sala ai fatu tu la ukale se mau mai ai mato file mu maratasi lo malo. Le wa soi fuai mo le fava ba lava. Amen. Ya te utau tu mau le file mu le li e. Ya fatasi ia mo Auto Yesu Keriso le alo le tua le tamai mamoe le tua le nā tawai seang sala le lalolang. Man via i lato mai tātou malava ua walau lia lantali suanga paia. Ie au te le angana o.
le tātou talo. Le te mao le ngalo whai a vea nei misteri o mala mātou te mau ai se wha moe moe fōu. I e taitai nai mātou se ola fōu I lau whiu. Lo mātou te talo lea la tia keriso lo mātou wali le whāwawau lava. Ia whātasi le li I mautou. Ia manuia le tua ia tautou le ona mana umar ta mao le alo. Ma le angang pa ia. Amele nau yo tolu manuia, ma le file mua keriso. Lea tua e whāwhatai.